Haˉ loˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 maˬ ka naˆ 17, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 12 ka naˆ 17 te leh 21 nyiˇ taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Ka naˆ 21. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Cawˇ daꞈ tuˬ tiˉ te-oꞈ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ Ceˇ maiˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ laˇ chaw lo ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh pa liˇ lo ve pawehˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ gaˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve a viˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Caˬ htiˇ meh ve yoˬ. Caˬ htiˇ tawˇ hpehˇ k'oˍ k'oˆ ve le, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo suhˉ te suhˉ taˆ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ sheh hta ve htaꞈ cuˇ leh tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, laꞈ sheh chaw teˇ paˉ tiˉ hta k'o awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ paˉ hta piˇ-a htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ kuiˬ pa haˉ problem teˇ maˬ cawˬ la k'o, chaw nyiˇ paˉ nyiˇ paˉ cawˬ ve pa taw, Hehˆ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn peu yuˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw, Hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ pu meuˉ k'o, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh teˇ pu meuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la ve teˇ maˬ chi awˬ liˇ shiˍ paˍ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ paˍ maˇ k'oˆ, g'a te yaꞈ peuˬ ve k'o, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ peuˬ ve pa taw, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ la ve chi teˇ g'aˇ tiˉ pa taw maˇ cawˬ g'a. Nyiˇ g'aˇ pa taw cawˬ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, laꞈ sheh hta ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ tawˇ yaw maˍ laˇ ve te ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na gaˬ ve yoˬ le. Laꞈ sheh hta ve k'oˆ chaw teˇ paˉ tiˉ hta k'o maˇ tawˆ. Nyiˇ paˉ hta htaˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve pa taw, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ paˉ tiˉ cawˇ ve maˇ heˆ, teˇ paˉ tiˉ yaꞈ ve maˇ heˆ, nyiˇ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tcuh gaˇ k'o, teˇ paˉ laˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ, g'a yawˇ piˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, a shonˇ piˇ ve naˉ, g'a yawˇ piˇ ve, g'a shonˇ piˇ ve yoˬ. Taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chaw shu htaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ te gaˇ. Chi pa taw shu hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ, shu hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, k'oˆ hk'awꞈ ve, yawˇ hk'awꞈ ve, te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. K'oˆ hk'awꞈ ve, yawˇ hk'awꞈ ve, te hk'awꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ leh shu htaꞈ kaꞈ maˇ ca yaꞈ puiˉ ve, shu ca yaꞈ la kaꞈ maˇ te hk'awꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ co-e htaˇ hk'a shuˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh yawˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e tuˬ te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, Eˇjiˇtuꞈ taˇ k'ai. Hpiˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ ve Geˍraˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpaw-e tehꞈ k'oˆ lo, oˇ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu ti ve teˇ ha pu g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ pa co-e htaˇ hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ miˇ ma Reˍbeˍhkaˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ a shu tiˉ pehˍ la dawˇ, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ leh heˍ taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ nyi ma cawˇ a ve yoˬ. Awˬ pa co-e htaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ hui yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve, yawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ tuˬ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ jiˆ chehˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ awˬ pa co-e htaˇ ve naˍ bawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ duˇ htaˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ leh teˇ hpawˇ oˇ ve chaw yawˇ hui ve k'awꞈ k'oˆ leh ca k'awꞈ ve yuˬ la ve, teˇ maˬ k'awꞈ duˇ ve iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la ve, chi kaꞈ ngaˬ hui ve k'oˆ leh ve yuˬ k'ai ve, teˇ maˬ k'awꞈ duˇ ve k'awꞈ tawˆ la ve, chi kaꞈ ngaˬ hui ve k'oˆ leh k'awꞈ ve yuˬ k'ai piˇ ve. K'o, Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ bawehˬ duˇ leh iˉ kaˆ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, shi k'oˍ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ chaw naˍ taweh maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Iˉcaˆ geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ naˍ bawˬ duˇ ve teˇ kaˬ le le iˉ kaˆ tawˆ la ve, shu ca ve yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ngaˬ duˇ a ve ngaˬ te ve maˇ k'oˆ chehˇ, hk'a sheh sheh piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ yawˇ nehˬ shaˉ caˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ naˍ bawˬ teˇ maˬ k'awꞈ duˇ leh, iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shaˉ caˆ naˍ bawˬ tehꞈ meh piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ duˇ a ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ htaꞈ ngaˬ hui ve k'oˆ leh ca veh yuˬ la ve htaꞈ piˇ a ve le. Maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi pa taw maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le, အရှုံးပေးသော နှလုံး အေးတယ် k'oˆ ve, shu ciˍ yaꞈ meuˇ ca la k'o hk'a leh nawˬ shu htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ a, nawˬ nyi ma gawˬ lehˬ k'ai ve, nawˬ yaꞈ daꞈ k'o k'awꞈ tawˍ daꞈ k'o, laꞈ sheh htaˇ ve hk'e awˬ hkawˇ bvuhˬ k'o nawˬ nyi ma maˇ sha. Chi pa taw shu nawˬ htaꞈ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ meuˇ ca la k'o nawˬ yaꞈ meuˇ taˇ ca piˇ a le. Tzuhˆ juˆ te laˇ k'o nawˬ nehˆ te piˇ a le, shaˉ k'oˆ te laˇ k'o leˇ lawˆ te piˇ a le, teˇ g'aˇ beuꞈ k'o nawˬ shu beuꞈ k'o nawˬ taˇ beuꞈ. Shu aˬ hehꞈ te laˇ k'o nawˬ aˬ taˇ hk'awꞈ te hk'awꞈ, chi hk'e te k'o yaꞈ daꞈ ve k'oˆ chi maˇ cawˬ g'a leh, cawˇ daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve iˉ caˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ haiˬ te piˇ ve, shu ca yaꞈ la ve, shu ca veh yuˬ la ve kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw maˇ keu leh piˇ a ve pa taw, yaꞈ meuˇ ca maˇ g'a. Oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbiˇmaˍlehˇ hui kaꞈ yawˇ k'awꞈ kawˆ la ve, teˇ pawˆ yawˇ geh shaˉ caˆ k'awꞈ te la ve k'oˆ ve hk'a gaˬ, shu ve chehˇ kuiˬ lo chi hk'e hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉcaˆ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ kuiˬ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˇ hui htaꞈ tanˬ leh, Iˉcaˆ geh awˬ chawˇ ca te la ve, shaˉ caˆ ca te la htaˇ hk'a gaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˇ yan puiˉ ve, k'o shu yaꞈ meuˇ ca la kaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ pa taw, yawˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn teˇ nyi maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi yawˇ piˇ puiˉ ve, nyi ma nehˬ lehˬ ve, shu awˬ hawˉ lo chehˇ puiˉ ve, shu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma oˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ la maˇ g'a lawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw geh nawˬ g'a chehˇ k'o, awˬ hoˉ te tcuh piˇ-a. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ yawˇ-e le, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ biˇ chehˇ ve pa taw nawˬ teꞈ chiˉ maˇ yawˇ-e. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ te g'a tuˬ sha-o laˇ k'o, maˇ sha mehˍ. Shu hawˉ chehˇ tuˬ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, sha ve kanˉ awˬ maˇ heˆ. Leuˉ leh neˬ maˇ cawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo neˬ maˇ yawˇ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉcaˆ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ na g'a ve yoˬ. Yawˇ ca chehˇ ve chehˇ kuiˬ chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shu uiˍ ve, shu g'aˇ lehꞈ chehˇ, shu g'aˇ uiˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ g'aˇ ve, yawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shu htaꞈ k'awꞈ yawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ a shonˇ piˇ ve yoˬ. Shawˆ piˇ ve yoˬ. Shawˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw leh yawˇ sho k'ai ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ lawˬ. Ca lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ gaˇ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ chehˇ gaˇ k'o, nawˬ cawˇ a ve kaꞈ nawˬ cawˇ ve tiˉ nawˬ yuˬ tiꞈ a leh, maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ca cawˬ puiˉ a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ a ve htaꞈ vawˆ ciˇ a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉcaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cawˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, maˇ cawˇ a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ lehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ laꞈ g'a leh maˇ nyi shiˍ k'o, nawˬ cawˇ a ve a vawˆ tiꞈ a ve pa taw, awˬ moˍ teˇ moˍ k'ai ve, nyiˇ moˍ k'ai ve, shehˆ moˍ k'ai ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve hpehꞈ la k'o, nawˬ cawˇ a ve vawˆ ciˇ taˍ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ cawˇ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hk'a leh taiˍ chehˇ puiˉ a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ nyi hk'a shuˍ laꞈ shiˍ k'oˆ cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, faˆ a moˍ leh yuˬ cawˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ ve laꞈ shiˍ k'oˆ lehˬ, faˆ a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ taiˍ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o, taiˍ chehˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi cawˬ g'a ve lawˬ tehꞈ, Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hoꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, nawˬ cawˇ a ve hpawˇ lo hteˇ lehˬ huˉ yeˬ taˍ leh nawˬ shu htaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu kaꞈ teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ ca k'awꞈ pawˇ la tuˬ yoˬ, nawˬ htaꞈ ca cuˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 26 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ Aˍbiˆmaˍlehˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi Iˉcaˆ geh lo laˬ leh, shaˉ caˆ ca k'awꞈ te la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Iˉcaˆ chi awˬ paw sha la ve, chaw maˇ la ve, awˬ g'aˇ cawˬ la ve, k'o k'o Iˉcaˆ chi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui te piˇ ve maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ a ve kaꞈ le, maˇ cawˇ ve tehꞈ yawˇ hui shiˍ a ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, Iˉcaˆ htaꞈ kawˆ la ve, maˇ cawˇ cawˇ-e kaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, cawˇ a leh awˬ bon g'a ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, kawˆ la ve, kawˆ la ve pa taw aˬ htoꞈ ma ca te la ve, shaˉ caˆ ca te la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉcaˆ kaꞈ, Aˍbiˇmaˍlehˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ caˆ te ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw a yehˉ uiˍ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui huˉ yeˬ ve teˇ maˬ chi cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui huˉ yeˬ ve teˇ maˬ cawˇ k'o, ngaˬ hui te ve cawˇ k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ ca hkawˉ la ve, ngaˬ hui htaꞈ ca cuˇ la ve, ngaˬ hui htaꞈ ca pawˇ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh nawˬ hk'a leh cawˇ ve hk'oˆ huˉ a ve maˇ heˆ ve yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ uiˍ, nawˬ htaꞈ shu ca pawˇ la tuˬ mehˆ, nawˬ htaꞈ shu yawˆ yan tuˬ mehˆ, nawˬ htaꞈ shu kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Cawˬ k'aw lo Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ awˬ to pui kaꞈ Iˉcaˆ htaꞈ kawˆ la ve, taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve cawˬ la ve awˬ lawn k'o, Iˉcaˆ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh hteˇ ve htaꞈ tiˉ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ cawˇ a ve kaꞈ g'a yeunˇ hkanˍ puiˉ, g'a yeunˇ hkanˍ ve oˇ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, chi awˬ nawˬ htaꞈ yuˬ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ hkui teˇ yanˇ nawˬ yeunˇ hkanˍ ve pa taw, lehˬ hk'aˆ maˇ hpaˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ paˆ ve, lehˬ chaw ceuˬ maˇ peuˬ maˇ pehˬ daꞈ ve hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve huˉ yeˬ kuiˬ cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ hk'e le nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ca k'awꞈ pawˇ la tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, shu haiˬ ve te laˇ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oˬ. Iˉcaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, shu k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve, ngaˬ hui cawˇ a ve kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ shawˍ laˇ ve, ngaˬ hui daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve, shu k'oˆ a ve maˇ cawˇ a ve pa taw nawˬ taˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ, shu te a ve maˇ cawˇ a ve pa taw nawˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ a ve k'o, cawˇ a ve hk'e ceh tiˉ te chehˇ tuˬ ve, daꞈ k'o daꞈ ve hk'e ceh tiˉ te chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma te yaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o, oˇ ve chaw nawˬ htaꞈ maˇ tcuhˆ. Nawˬ htaꞈ bawˆ laˇ ve hkaˆ chi nawˬ htaꞈ maˇ tcuhˆ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw huˉ a huˉ yeˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ cawˇ ve chi awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve hkawˇ na leh k'awꞈ g'a k'oˆ hk'awꞈ ve, k'awꞈ g'a te hk'awꞈ ve, k'awꞈ g'a yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ te chehˇ taˍ ve daꞈ ve kanˉ chi maˬ htaꞈ nawˬ maˇ jehˇ jehˇ te leh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai chehˇ taˍ ve k'o, nawˬ awˬ haiˬ te laˇ ve chaw kaꞈ nawˬ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ le. Iˉcaˆ hk'e le shu yaꞈ meuˇ ca laˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ hk'awꞈ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Chi ve chaw cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ sheh lehˬ nyi paˇ maˇ htaꞈ k'o awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ le, teˇ paˇ laˇ ceh tiˉ cawˬ k'o, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ. Nyiˇ hpawˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve htaꞈ tiˉ teꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ teꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hteˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ taˍ. K'awꞈ te hk'awꞈ, haiˬ ve htaꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve uˉ nawˬ nehˆ k'awꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Mawꞈ k'aw kaꞈ taˇ k'oˆ hk'awꞈ, taˇ heꞈ kaꞈ taˇ te hk'awꞈ, nawˬ te chehˇ ve daꞈ ve ceh ceh nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve cawˇ k'o, nawˬ ve laꞈ k'aˉ boˆ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve oˉ k'oˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ geh cawˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve maˇ cawˇ tiˉ k'o, laꞈ k'aˉ boˆ nyi ma awˬ kaˬ lo cawˬ ve oˉ k'oˍ kaꞈ cheˆ kaꞈ cheˆ la tuˬ yoˬ. Ca taw maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o cheˆ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve pa taw, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve shu awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ leh na g'a piˇ leh yawˇ piˇ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve hk'aˆ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, a shu yawˇ ve chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ ve leh daꞈ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, shu awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, chiˇ aꞈ veuˬ, coˇ caˇ veuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw tiˉ maˇ heˆ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Shu awˬ haiˬ te laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, te hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ huˉ yeˬ taˍ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, te hk'awꞈ piˇ ve hk'e le hpehꞈ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ ve awˬ lawn, iˉ caˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, gaˬ laˇ sheˍ. A shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo shu htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˉ peuˬ teˇ nyi yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw ha lehˬ cawˇ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ cuˇ caˉ daꞈ leh, nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, ponˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mvuh kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ jaˬ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ maˇ meuꞈ maˇ jehˇ maˇ kaˆ suh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ yawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve naˬ ve mawˇ ve suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Naˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ gaˇ jaˇ kaꞈ maˇ ponˬ ve cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha la tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a naˬ a gawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha gu na laˇ ve htaꞈ a yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ laˇ tuˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ceh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ. G'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo daꞈ biˇ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ tuˬ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˍ mehˍ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ sheˍ, nawˬ geh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ha lehˬ, beˬ ve lawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh hk'a g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkuiˉ paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ sheh k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw te caˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiꞈ shiˍ ve, nawˬ ve hkui paˍ lo ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ geh lo ngaˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ yaw tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˍ leh, nawˬ hkui paˍ lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o, nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ tuˬ g'a maˇ k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ poˬ. Awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, nawˬ geh tiˉ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ka htaꞈ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shehˍ k'ai k'o,